Alors la toux, qu'est-ce qui provoque la toux? Si on voit au point de vue pathologique, c'est que les poumons, ils gouvernent l'énergie. Alors si cette énergie est bloquée, ou bien la fonction d'épanouissement des poumons est bloquée, l'énergie ne circule pas comme il faut, alors ce qui provoque la toux. Il y a aussi s'il y a des infections au niveau du poumon. Bon, en médecine traditionnelle, on dit par exemple qu'il y a ce qu'on appelle les pathogènes extérieurs. Par exemple, les vents, la chaleur, en venant de l'extérieur, tout ça, ça peut causer des toux. Et il y a aussi les pathogènes intérieurs au niveau de l'organe qui peuvent aussi provoquer la toux.